Kei ka min Levin Pumkhuathang hi. Hello, Tuilang AG Golden Jubilee thupha namkim Tuilang khuanu khuapate le khua tuamtuam panin hong pai mimal kim le pawlpi tuamtuamte tungah hong tung ta hen ci-in ka omna Malaysia panin na khut taklam uh kong len hi. Ka pianna le ka pianthakna, Pasian na ka sep kipatna Tuilang khua, TAG pawlpi kum 50 cin Golden Jubilee ah ka pumpi kong om theih loh hangin thungen hun ngah thei ka hih manin Pasian tung le a vaihawm khempeuhte tungah lungdam mahmah ing. Kum 50 cin Golden Jubilee bawl theih nadingin Tuilang khuazang mimal bup adingin Pasian itna le Jesu hong gupkhiatna lungdamna thu hong puak masa gospel sia siamahte khempeuh le pawlpi phuh a kipan tuni ciang dong hun bit Pasian nasem ngei sia siamahte le hun langin Sunday School le Mucu ah Pasian nasem ngei sia siamahte le pawlpi upa a sem ngeite, panmun tuamtuam ah a sem ngeite, pawlpi mi ahi ngei khempeuhte tungah lungdamna hong ko ing. Vekpi tungah Topa thupha maw, ka lungdam.